To the future seedlings of my generation, and so on. I begin this letter by thanking Mama Lindy, Papa Yosep, Oma Dora, Opa William, Bah Suarjo, Eyang Supatmi, and the rest of my ancestors that I have not gotten the chance to meet in this lifetime. My body and soul carry the passing of generational knowledge to which I will stay forever grateful until my last breath, as my body goes back to eternal rest on Mother Earth. I am a part of my ancestors, whether they're human or non-human, and inside my body contains all the elements for Mother Earth. I hope this letter reaches you, my seedlings, to feel the traces of our ancestors through memories and exchanges, to care for our land. Here I am, sharing my story of the beginning, my beginning, through the teachings of my family. It all started from a seed. This is the essence of life, which my Javanese brothers and sisters have worshipped Mother Earth and Sky Father for, and celebrate for the abundance of crops Javanese farmers proceed to harvest each year. Kalau tentu tanaman apa yang paling pokok sebagai petani itu? Ya, paling padi itu, padi, ya, beras ya. Ya. Jadi petani di sini rata-rata mereka menanam padi untuk keperluan mempertahankan hidup mereka gitu ya. Ya. Kita berharap bahwa kita penerusnya. Petani itu jangan sampai semakin berkurang gitu. Ya. Karena hidup manusia itu tidak bisa lepas dari makan. Ya. Dan siapa yang menyediakan makan kecuali petani? Petani, peternak, pekebun. Ya, kalau tidak ada petani nanti kekurangan beras. Lalu ya akhirnya kan harus impor tergantung negara lain, ya, tergantung petani lain di luar negeri, dan itu kan menjadi negara yang tergantung, itu tidak baik. Jadi kita bersyukur, kita harus menghormati, memuliakan dan mensyukuri atas petani-petani yang dengan tekun dan setia itu bekerja untuk menanam padi, menanam sayur, menanam apa saja untuk keperluan hidup sehari-hari. Tinggal di desa baru berasa begitu sulitnya untuk mendapatkan beras, untuk petani mendapatkan beras itu padinya harus ditanam dulu, bagaimana nanam padinya, bagaimana potong padinya, bagaimana harus dijemur dulu, harus dirontokin dulu semua, kemudian bawa ke penggilingan, nggak bisa langsung gitu, prosesnya panjang sekali. Throughout my childhood, my parents always implemented the practice of appreciating our motherland and never forgetting where we came from. I began to wonder about the birth of my Javanese name, Pandanwangi. This fragrant plant would lead me back to my home, especially the countryside. Dia menyebutnya Asia ini memiliki karakter pandan wangi. Pandan wangi itu kan, pandan itu kan wangi itu. Jadi berharum semerbak. Namamu tuh atau kamu menjadi orang yang harum semerbak gitu ya. I would never forget the teachings of Kejawen, rooted back to traditional Javanese belief that all life will come back to Mother Earth and the Almighty. Kejawennya lah gitu ya. Ya, kejawen. Ada kejawennya. Bersyukur di Sama Dewi Sri itu. Iya. Ya, kalau Pak Sukiman dan Bu Christine memahami tentang kejawen itu apa sebenarnya? ya cuma mengikuti orang tua zaman dulu. Menghormati Dewi Sri itu Dewi kesuburan. Supaya besok panen lebih banyak lagi. Supaya panennya itu lebih banyak. Lebih baik ya. This notion of believing and trust was a connecting thread within our family. To believe in the good and the bad of our relatives, and to wish for the best for all living bodies on Mother Earth.
Papa taught us to practice giving our love and care to other living beings to achieve a fulfilling life, with the importance of being part of a community. Saya ditempa oleh alam, saya menjadi orang bekerja itu ditempa oleh alam. Jadi alam itu membentuk saya. Karena adanya saya, adanya kehidupan ini karena Tuhan, karena kehendak Tuhan. Dan kehendak Tuhan itu tidak ada lain kecuali kebahagiaan. Jadi nilai kebahagiaan itu menjadi nilai yang penting dalam kehidupan umat manusia. Jadi maka saya ingin mewariskan pada generasi muda, yang penting manusia itu bahagia. Bahagia tidak hanya di dunia yang bisa makan dan minum dengan baik, tetapi tentunya bahagia itu tidak hanya untuk dirinya sendiri. Jadi bahagia itu untuk kondisi bersama. He has always been in tune with nature, being raised in the village of Beji Klaten, East Java of Indonesia. He immersed himself with Mother Earth as she had always guided him throughout his life, from farming as a child, doing missionary work, and eventually moving to Jakarta to pursue politics to help the lives of most citizens, especially in the countryside, who have been treated unfairly by the government. Despite working in such an intense environment, he never forgot his place of origin, planning to reside back to the countryside. This led me to realize the underlying drive rooted in my father to tend to others, as he believes that this was the reason he was put on this earth. This was his teaching for me to continue throughout our lives. Oma passed on her love for plants to Mama, giving her the responsibility to take care of her plants when she was gone from this earth. Oma kan suka sekali dengan tanaman. Oma dulu pernah jualan tanaman, jualan bunga waktu di Pelaju dulu. Ya dari kecil juga hidup Mama dekat dengan tanaman ya. Tanaman-tanamannya Oma yang Mama terusin tanam, terus rawat, dan Mama bawa ke Jogja juga. Itu aja. I remember stories of their everlasting love for their plants. It made me associate plants to be my relatives. They gifted me the knowledge of certain plants and their medicinal role, which became so important in our family, and I was grateful to these plants for keeping my family healthy. Di rumahnya Oma itu selalu penuh dengan tanaman, ya tanaman obat, tanaman yang bermanfaat seperti sirih, kemudian ada lidah buaya, ada pandan, ada suci, terus ada pohon-pohon itu seperti jahe, temu kunci, kunyit, seperti itu pasti ada di rumah itu selalu dari Mama kecil. Kan dekat dengan alam itu kita bisa kayak menghilangkan stres kita ya. Tuh. Menghilangkan stres kita. Kalau misalnya kita sakit atau kita pusing, itu pernah nggak kamu mencoba untuk memeluk pohon? Memeluk pohon itu menghilangkan stres. Kemudian berbicara dengan pohon, berbicara dengan tanaman, itu bisa membuat tanaman itu lebih subur. Tanaman itu bisa bicara, bisa bergerak loh. Kalau misalnya kita ajak ngomong, dia akan bergoyang. Berarti kan itu sesuatu yang apa ya? Memang mereka punya nyawa, mereka punya apa ya? Mereka hidup, gitulah hidup. My body and soul are the representation of Mama and Papa's love for all living bodies and Mother Earth, which was passed on from their parents, and I hope will go on to my future seedlings. This thread of caring for a community will be apparent in my life forever, and I wish for this thread to grow longer, reaching to other living bodies as well. So, here I am, holding the end of the thread as I wait for others and you, my future seedlings, to grab the thread and connect our ancestral teachings of plants together.